Kaspar, meeskond on koos 24 liikmelisena, et kas kõik on mängijad on terved? Kõik mängijad, kes on kohal, need on terved ja õnnelikult kohale jõudnud. Me oleme nii-öelda isolatsioonis või teistes justkui nagu eemal, et see aasta ongi olnud väga pretsedenditu koondise jalgpalli jaoks, et palun too välja need peamised erinevused koondise mängija jaoks siin igapäevases tegutsemises. No, praegust me elame hoopis teises maailmas. Peame kuidagi toime tulema ja hakkama saama selle viirusega, mis meie kõrval elab. Sellest lähtuvalt on kõik erinev. See, kuidas mängijad tulevad koondisse, kuidas nende reisid on korraldatud sõltuvalt ka vastavate riikide reisipiirangutest. Kõik mängijad, kes saabuvad, peavad andma koronatesti, see peab olema negatiivse vastusega, et nad üldse koondise juurde pääseks. Lisaks oleme korraldanud ümber mängijate liikumise siin Eestis olles. Me oleme üritanud luua neile koondise juures olles mulli selles mõttes, et nad puutuvad väliskeskkonnaga kokku nii vähe kui võimalik. Me elame koos juba esimesest päevast alates. Tavaliselt on saanud esimestel päevadel siiski mängijad kodudes veeta. Ja mida lähemale mängule, siis me oleme liikunud võistkonnaga hotellidesse, et praegust oleme esimest päevast siin. Mängijad on hajutatud hotellitubades, varasemalt nad peatusid kahestes tubades kahekesi koos, praegust oleme pannud nad eraldi. Kõik need liikuvused, koosolekud, söögilauad on paigutatud selliselt, et võimalikult vähe oleks neid otseseid kontakte, millega oleks potentsiaalselt võimalik viirust edasi kanda, sest me lõpuni ei saa kunagi teada või kindlad olla, kuna see viirus jõuab siis kellegini meist ja me saame ainult teha seda, et siis selles situatsioonis, kui see peaks siia jõudma, et oleks võimalikult vähe levinud meeskonna vastasel. Kas need senised kõik piirangud on põhjendatud ja senimaani end õigustanud, sul on tunne? Ma ei pea silmas ainult võib-olla Eestit, aga üldse jalgpallimaailmas. Ma arvan küll jah, et tegemist on väga ohtliku viirusega. Et siin on teatavad spetsialistid ja teadlased välja toonud, et sellesse viirusesse surevus on 20 korda kõrgem kui gripiga, et ta ei kannatagi võrdlust. See ei pruugi olla ohtlik noortele mängijatele ja jalgpalluritele endale, et nad reeglina põevad selle läbi asümptomaatiliselt, aga nende kaudu kandub viirus edasi ja varem või hiljem jõuab siis elanikkonna gruppi juurde, kes on nõrgema immuunsusega vanemate inimeste juurde, kelle jaoks võib olla tegemist eluohtliku viirusega ja no, me peame kaitsma kõiki ühiskonna klasse, siin pole küsimust. Mitu koronatesti üks mängija ühe laagri vältel teeb? See sõltub nüüd, kas me mängime Eestis või mängime välismaal, et kui välismaalt tagasi tulles meid ootab veel ees kaks koronatesti, siis antud hetkel mängijad annavad selle testi, kui nad saabuvad koondise juurde ja annavad üks päev enne igat mängu, nii et kui meil on praegusel hetkel kolm mängu, siis mängudega seoses on kolm testi, saabudus 11 ja sellega esialgselt asi piirdub, need, kes lähevad tagasi välisklubide juurde, need peavad ilmselt riiki naast saandma ka ühe testi saabudes ja mingisuguse testi veel hiljem. Et neid teste on ikkagi nagu kokkuvõttes siin sügist sükli jooksul kümneid. Ja viimasena küsin, kui koondis läheb mängule, siis mida ootab mängijat ees staadionil olles nii-öelda mängule minnes, mis on teismoodi? Staadionil kontrollitakse dokumentide alusel sertifikaate, mis on kõikidele siis välja printitud, seal peab olema kirjas, et ta on korona negatiivne. Lisaks mõõdetakse kõikidel mängijatel ja personaalil, kes staadionil läheb temperatuur ja ühtegi inimest, kellel on temperatuur kõrgem kui 37, sisse ei lasta. Aitäh, Kaspar!